Moien a wëllkomm bei ee vun den neitste Projete vun Team Lëtzebuerg. Bei dësem Projet wéilte gäre mär mat iech zesummen Openings maachen, séif et elo vu Konsolen oder ebe vu Spiller. A wéi der et schonn erkenne kënnt, dréint sech dës Kéier alles um Mario. Vue que dass e jo och 35 Joer gemaach huet, ass elo den 12. Februar eng Konsoul erauskomm a Mario Editioun an déi maache mer och hei live mat Äerch op. Wéi der et gesitt, eng schéin Këscht, schéin presentéiert, eng ganz aner Faarf als dat wat mär gewinnt sinn an et kritt een eng Posch dobäi. Maache mer mol eng Kéier zesummen op. Schéine Rout. Wa mer et elo géife vergläiche mat deem anere Rout vun der anerer Monett, ass deen e bësse méi e liewege Rouden. Gesitt der? Den anere Rouden, deen ee bei der rout-blo normal Switch Editioun dobäi kritt, an de Mario Rout. Méi donkel, méi kräfteg an deen heite méi, bon, wéi d'Faarf et scho seet, Neon. Richteg schéin awer. Kucke mer eis da mol de Rescht vun der Konsol un. Schön. Es ist schön, dass dat doten erëm schwaarz bliwwen ass. Mä awer soss. Wat hu mer alles nach hei dran? Ah, déi schéin Posch. Awer schéine bloen dat doten. Mat Musteren drop wéi der gesitt. Op der anerer Säit ass se rout. Selwechte Motiv, just eben am rouden. Nei Switch dra setzen. Weider puer Spiller. So muusseg, flausseg, flauscheg, sou dass och näischt un der Switch kéint drukommen. Fillt sech héichwäerteg un. Gesäit wierklech net schlecht aus. Plus déi kleng Detailer drop, wéi dat gielt, wéi de Mario seng Knäpp déi en huet. An eben duerno wéi der hei um Bild gesäit, Händschen, Schnurres an alles. Wierklech flott gemaach. Kucke mer mol wat nach alles an der Këscht dran ass. Oh, hei ass souguer Screen Protector dran. Dat ass déi éischt Kéier u sech, wou et schonn vu Wierk ausser an der Këscht eben sou eppes dran ass. Ah, richtig nice. mer emol d'Monett. Wow. Richteg schéine bloen dat doten. D'Monett dran. Ah, freck. Ass wierklech schéin, dat rout mat deem bloen. Da sinn ech mol op d'Docksstatioun gespannt. Wow. Och dee schéin knallege Rout. Lo näischt méi oder manner als déi aner Dockstatiounen, mee awer déi Faarf eleng. Dat ass och schéin gemaach. Wéi der gesitt, d'Ficelle an duerno eben dat typescht Giel. Mam Nintendo drop geschriwwen, falls der et erkenne kënnt. Och richteg schéin gemaach. Dat setze mer dat mol op engem Joy-Con drop. Sieht richtig nice aus. Nach dran. Nach Kabelen. Eemol de Stroum an eemol den HDMI-Kabel. An dat anert Stéck fir de rietsen Joy-Con. Ok, dann hätte mer emol d'Këscht op. Kucke mer elo nach eng Kéier alles am Detail duerch. Hei ass de ganzen Inhalt an der Këscht, bis op natierlech den HDMI-Kabel an de Stroumkabel. Déi zweet, déi si gläich an déi wäerten ëmmer gläich bleiwen. Mä awer esou de ganze Rescht, wat mer dran hunn, muss ee richteg soen, richteg schéin Faarfkombi, dat Blot mat deem Rout. Zumools well et sou richteg eraus stécht, dat richteg flott. A wéi een och gutt gesi kann, hunn se net nëmmen einfach eng Switch geholl, eng schwaarz Switch, an se iwwermoolt oder lackéiert, mee nee, dat Gehais Ass richteg rout. Dat selwecht och bei den Joy-Cons, déi sinn eben aus roudem Plastik hiergestallt ginn. Ech ass villäit elo e bëssen ze wäit aus der Fënster erausgeleent, mee ech menge mär kënnen eis awer eventuell Hoffnunge maachen, dass mer fir wann Zelda, wat ass et, 35 Joer mécht, dass mer do eventuell do eng gëlle Switch kéinten hunn als Spezialeditioun. Wa mer elo eng normal Switch niewendru stellen. Ah, nee, déi rout déi stécht wierklech méi eraus. Hunn se sech wierklech do eng schéin Faarfkombi ausgesicht. Wierklech schéin. Voilà, dat war et u sech, wat mer alles an der Këscht dran haten. Ähm, wonnerschéin Switch natierlech. Falls der schonn eng Switch hutt, musst Iech net déi siche goen. Ech mengen, et ass wierklech just d'Optik, wat eebe changéiert, dass et rout ass. Mee falls der awer mat enger Idee gespillt hutt, fir eng kafen ze goen, well der nach keng hutt, da géif ech soen, wär dat eeben eng super Editioun, fir dass der se besëtzt, respektiv fir all déi Sammleren ënnert Äerch wär och héchstwahrscheinlech eng cool Idee, déi sichen ze goen, well däerf ee jo net vergiessen, dass dat jo verbonnen ass mat 35 Joer Mario. Deementspriechend kann et jo sinn, dass se a puer Joer, wéi alleguerten déi aner Konsolen, déi Mario gebonne waren, héchstwahrscheinlech och en Ustieg vu Präis wäert kréien. Voilà, dat war et vu menger Säit. Ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo, natierlech loosst e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier.